Malawi Today. Ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda Mzulobuno ndi programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Programu imeneyi ndi yamphamvu kwambiri ndipo cholinga chake nkutizika mbirana kukuuzana nzeru. Ndimafuna ndikuonetsereni lembi athu apano pa Times pano tindalembi pa tindalembi pa osamatseweretsa iya chifukwa Chingereza yake ndi session clerk. Session clerk. Sokolo mku session pano ndi mpingo pano a session yake na America nda format iya ndikapa emeritus nda ukapano mtu sanga ndimbe mlandu ya lembi apano mbusa wake ndine chakwe oyo mbusa Nanga wakanda ameneyu akalesha shawishe bwana shawishe ndio nikalishe wa asha ifanya fanya mundika kutalio kuliki samati samona nane chifukwa sali kijana watatu tunabusa awalembi asha inaanza kuliko ndi weekend bwana tatu kumbamba mpingo ndipo ndo watatu ajopo ganga na mpingo sana yambe mbusa ndine bwana ndeni asha awa alembi ndine asha ndiye mugezo munga kale gulupa jabu ino gulupa munga kale asha simuna yandikire kwa mbili chifukwa pachinayi akuti mwandizunza kwambiri pachinayi mu studio B ndakufusa ni bati kundizunza mpaka anthu amanditumizira kuti nanga mbalano ucha apangiranji zimene mambufusa zoona sasa makela zo so ndimafuna ndikulandireni inu nkhwenda viwi chula bwino nkhwenda viwi timakunyadilani kwambiri ifeso timakunyadilani anthu ninu na abale yanga nditu jai wosokoneza ndi uyu muyembi maulaso mwina session clerk inenani asha wameza bwela ukawa wabu mlembi wakusokoneza osokoneza ndi mlembi nangalali kuti kuswera ngiri sana ni mtu wote matamanga so tilo zinazo ana yankula ni nasazika kuti yae tinangulana tunataka kuna wachola mtambo California izadelo tikulandireni ama tipatsira programu hii ndi series Enterprise. Yeah. Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 Laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sally's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sally's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sally's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Kotera kuti kaya muli ku Malawi and outside the world kwina kuli konse kumene muli timatiti tachesa chinthu chamwayi kuti tikhoza kukhala limodzi madzulo ano program ndi yamphamvu ndipo muno matenda ndipo zolankhula zathu zimakhala zamphamvu and we make no apologies. No, we don't. Poyamba timakamba kwambiri ku MCP chifukwa ndi amene adali ndi thumba adali misonkho ya Malawi. Yes. Pano tichitano focus ku DPP mwayiona andosati dabwa ayi ndimene mapangira zinthu zachi chifukwa ena ankaona ngati MCP timangodana nayo koma timanena kuti kumene kwa kumakhalira ndalama za Malawi ndiye tifuna tizilondoleze ndalamazo ndiye shift pano sitidzikambaso za MCP ayi pang'ono pokha basi kodi mukutani kumene kwa MCP sona komano daily tikafika pano kodi misonkho ikwenda bwanji ati bibi atizolowere ma promises akwenda bwanji
kodi ultimate jani manifesto kwenda bwana nkulakwa kuyankhula motero alembi athu apano ayi ndithu sikulakwa ndipo mwachita bwino mawuwo kwayankhula pano so that aliyense azidziwa kumene tikupita kuti sinkhondo ndipo tilibe chifukwa ndi wina aliyense if we wish this government all the best ndipo mena anayankhulira auja na president muja kumati aya ndithu zinthu mmene tikupitako aziyenda bwino koma pamene tikaona kuti apapa amalawi ayamba kutsamwa it is our duty pamalo pano kuzayankhula zinthu zimenezo chifukwa timanena kuti amalawi ambiri alibe mwayi and a platform kuyankhula zimene ife pano tingathe kuyankhula and we speak with love to power ndicho linga chonena kuti our Malawi should be a better Malawi bas we speak with love to power chifukwa pano IMCB enayamba kuyankhula kuti kumatu anyamata lero lero mpasipa pa 5 yes mesa tinkanena zimezi akandimbira MP wina ati komatu ine ndimauza atu chibani mawanu alinka ndimani akuti mawanu nanso alinka mukumbukira kuti ku DPP atachoka atabwera MCP mukumbukira zankana DPP tinabwera pano kuzanena kuti DPP akunena kuti koma tikana kumverani awali ngati tunthawi imene so nyimbo ikamalira ukuvina ndokusapota umagontha mkutu chief ikatha nyimbo ijanu pamene umazaona ati kuti I think must step in agent cinema ina ndipake zimene zichazi so chonde mbiri samangobwereza yomweyo izikhala ndipena pake posinthira kuti apa tusintha mbiri kuchoka huku isazondokeso ikozosasondoka chief chisankho chili ndiwe kubwera anthu kuzakuuzani zinthu zimene anthu ena ake sakukuuzani muchiyese chamwayi because okay awakuti chani how come amene amabwera amene tikudya nawo akungonena zabwino zokhazoka munthu ozanena zoyipa si mdani wanu because mukakonza amene aja makudandaula naja amakondwera so tikuyamba pano pa clean slate zona tisayambane ulendo tisayambane please zona chifukwa sititopa kubweresa uthenga wa Malawi amene aonesa chikondi chachikulu tinakamba mu program ya lachinayi tinali pano timanena kuti anger is love disappointed ukamkonda munthu kwambiri akakukhumudwisa umasanduka mkwiyo ndi anthu aja amafuna aonese mkwiyo wake mmene anakufondera mu 2020 amalawi anakonda atonse kwambiri adawakonda kwambiri there was a lot of goodwill ndipo ngati iwo samadziwa kuti ngati linalipo nyengo imene anthu anayika asogoleri mboma with so much love with so much support inali nthawi imeneyi umati ukatembenukirawo kumaona ku judiciary alimwe ukaona uku anthu alimwe masexual corporations anthu kumati koma apapa tiona zosinthika koma tichenjeze asogoleri nthawi zina goodwill amaichita abuse and you can't take people for granted amazafika nthawi amakupasani period yonena kuti honeymoon phase kuti amuna tadikirire chaka choyamba kana kamata mene mwayambira Ukraine omwe inde kuti chaka choyamba Ukraine namonde mene mwayambira kana nthamati wait a minute mene mwayambira DPP you know even the DPP there's a limit to which they can give MCP as an excuse. That's right, so kwambira pa chipemene MCP ndianzawo ankatena kuti koma DPP inaononga ziko anthu ankamvesa kana kanafika pena anthu sifuna kumpaso inuyo you are in there fix the country yes and fixing uzena kudziwa kuti uli ndi 5 years so ungangozitengera pa kuti basi kuliso 5 inaso yodisana kupasi so in that 5 years make sure you start fixing where people can see kuti apati pakonzedwa so chief blame game singathe idamba kalekale m'Bible atafusa Adamu kodi Adamu mukukhala bwanji anzimayi idambira wepa blame is matter chief kabameza mulibe ndalama mwasankhabe kuti mulo bwanji osakala ngati mwapeza mulibe ndalama una takula akulu tapeza kuti mulibe ndalama ife sitiwa mutabwirira you understand ale services sauta tapeza kuti mulibe kali kose athu ajabwirira koma mulibe ndalama choncho mwasankhabe kuti mutani mulowe nde musatuze so zoti mulibe kasakeni kapezeni ndalama chifukwa chake takuyikani mwenuyo so tikayikamo munthu chief timaziwa kuti mugula kuika zinthu ndeta sankhabe na abwere please no excuses
nkhondo zikukokera ka nkhondo kambali yako kuti katikuze. Yes, we understand kuti it might affect supply chain pena pa gas, but we can't economy. Mozambique auchaya Mozambique auchaya Tanzania auchaya defense lingango kala kuti nkhondo ya Ukraine yango mangidwa ifema Mozambique auchaya afumu amenya bwilo maneba za auchaya abi defense fanya ndani pia mkiko kwa yes ingagwire imene yoyo ni mwa kwa pambe kwanza pocha yao Mozambique auchaya Mozambique auchaya Tanzania auchaya Zambia auchaya defense lingango kala kuliza defense Ukraine basi now tikamankhula chonchi andi tinayankhula chonchi ku MCP chifukwa chonena kuti iwo ndi amene anagwira misonkho yathu tidziyankhula songa mphamvu ku DPP kulako kwenkho kuti ndiye tisayambane iya chonde tisayambane we mean well yes dzulo tidali pa stadium upa ino alembi mundatanganidwa a beautiful ceremony yes a beautiful ceremony umjeni uyu marijani kuti za asilikali zija perete wabwino perete okongola asilikali ochena padalibe okugwa chifana zina perete mabizo kuti angogwa mangobwera mangotola koma ine sinda kamene ndo timonera ndithu timonera ndipo zithunzi zimoneka kuno kwambiri toze kala perete wabwino kopanda okomoka perete wabwino kwambiri chifana zina sokukomoka kuja minyama apolisi bako iya sisi matakala ngokomoka bona kulowa kuti chikalamai kaya migira MDF perete wabwino anyama mphamvu anakhala pale baja 3 hours kopanda okomoka munaona banje mamboja tiambire ndi nzona wanthu akuona nzithuzi mwawo apo ndi kuti pamene popo akulowa muthalika pale paja popanda abasana lumbire ndi kunalibe tire nemakonda uja tire apa padalibe chifukwa chokuti umayina kuti ukalumbire ukatenge chinthuchi apa nasa atenge chinthuchi akulowa pale popo mutha kuona anthu mmene akubwerera pamene popo kusangalala beautiful asilikali athu amenewo ndithu parade imene yoyo ya mphamvu kwambiri unali mwambo abwino unabwera ndithu mapresidenti awiri aku Zimbabwe komanso Mugabe ndi masatira china chili chonse inu nditetezeni anabebesa bombaja anazabe kawiri konse anabebesa naopa kuti winango kadula anandiuza sodakhala huku inakisa kadula zose ndapanga kunokozi zingolukika ndi apo chifukwa anthu amaiwala zabwino zonse Isaac Salima anthu apina china mwalizo autamanena kuti ati kuno kwa president Lazarus Chakwera koma ndaizira kuti usinthe kuti koda Salima bwana adasi ambuyo yeah but in general Brian timatokoza aso abale amene anabwera kuti azaonerere ifeso timapita ukaonerera miyambo yawo so pachipande kathelere kama koma nkuyenderana it was a beautiful day alumbira ndithu pamene paja Jenasa alumbira ndithu muthalika mapresident opuma analipo awiri pamene paja ena anali candidate so muchisankho chimene chimayi Joyce Banda abakiri muluzi akhumbo kachali ngatafuma amaiko usa kasi muchirumpha analipo amene adasowa adala achakwera I think pamaveka mphekesera mwina titha kufusa nabe kuti ife tinavapo zotani mwina komano timayembekezera kuti achakwera abwera koyambirira chifukwa tidaona amuluzi komalizira akupereka ulamuliro kwa malemu bingu komano nthawi imene janali akambu imodzi eraso chiyambire ni kuti wina akuchoka kubwera wochokera kampu ina sitinaonepo mwambo umene ukuchitika so dzulo timaona ngati kuti mwina tionano mwina tikusintha koma zinalephereka I think pakumveka nkhani zosiyana awamvako zina ndamvako zina mwina mukati pa sampata titafuta kuti mulimbwalo ndi ili mwambanji za kusowa kwa chamwene ine zimene ndinamva zonena kuti anthu amakambirana panali komiti imene akhazikisidwa imene imakonza za mwambo umenewo ndiye pamakhala iwo amene ali central government so tikamanena kuti akuboma ndikuti boma limene lidakali at that time and this moment ndi agulajina Zamba Michael Zamba ndiye ena a secretary to the president and cabinet SPC ndiwe nanso kumeneko then mbali nayi amene amabwera sopano achipani cha DPP nthumwi zawo komanso pachande alliance partners analinso kumeneko kumakambirana ndi zonse zimaonesa ndithu kuti msogolero
ngati mtsogoleri wakale achakwera akhalapo pamenepa. Koma zikumveka kuti pamene sanazagwirizane ndi pamene mbali ya achakwera inazapempha emphasis mbali nkhani yokhuzana ndi chitetezo. Nkhani yokhuzana ndi chitetezo ndi zina zoterozo. So kumbali inayi zina zotero ngati ziti. Nkhani yonena kuti akabwera kumeneko protocol kuti izakhala motani, kuti kawazakhala pati zalandiridwa motani nanga chitetezo ndi zina zoterozo ndi nanga sinkati mukambirana because at that time analibe the sitting president, remember that. Anasana limbirisidwe inawa. So at that time so makambena zimenezo ndi kumbali nayi zikuoneka kuti amaona kuti koma zina zimene mukukambazo mwina kuti tichite offer security kapena kuti mwina anthu situkuopa kuti anthu ena mwina azapanga zina mwina zipongwe zoterozo zinazi sitingapange guarantee. Former supporters nthawi zina amakhala very happy, amakhala very emotional, amatokhala very excited. Ndi zina zimwina face tingateso kupanga guarantee. Ndi kunali ngati pena pake kusamvese sana. At the end of the day kunapezeka kuti ena wanaona kuti ande kulibuna satani, ndi kulibuna sabwereso enawo. So you find kuti mbali ina ikukankhira kwanzawo kuti koma awawa ngamene mwina apangisa chinthu chitikhale motero. Awanso kuona kuti ndi kuti simunafune kubwera. Ine ndikaona Brian mwachidule ndingonena kuti pali mbali ziwiri. Ife timafuna kukhala fair at all times. There are two sides. On one side it was a missed opportunity. Missed opportunity fanena kuti pali maiko amene nthawi zinanso amasuzumira kumaona kuti kodi kumalawi kozikuenda motani. It was an opportunity kwaonesa nzathu kuti statesmanship imakhala motani. Handover of power in a democratic institution kapena country imakhala motani. Imakhala nthu movomereza kuti ndagonja inu tengani mkazi mutenge mengana nene akalenga na mbuku lako kuti tengani mkazi ndiye mafunika kukhala nthu za mtendere koma mwina sisina kale moja. It was a missed opportunity. Although on the other side tukuamvesaso now kuti panaibe zinthu zina zimene sana kathati kupanga guarantee mwina panaibe ma demands ena amene sitingate kuamva zimene iwo anaona kuti those ones we can't guarantee. But at the end of the day don't save and fa Malawi tikamaka mbankhani ya unity izionekera through functions like this. So inendo kuona kuti it was going to be an opportunity. Both sides could have done better. Situ kuchita accuse one side abai tukunena kuti both sides could have done better. Zinakakhala zotheka ndithu achakwera acha ndikuchita handover ndodo icha ndithu kuwapasa kuwapasa amunthalika anti ndakapereka chithunzi chabwino kwambiri to the whole world kuti koma Malawi ngakhala osauka koma democracy ayinayo patali ino ndivyo zamwe mambanji nzomwezo kuti I think padali kupempha zinthu zina kuti kodi zingatheke kuti mwina kusazakhale chipongwe china chilichonse nde mbali yopemphedwayo zikumveka kuti nana kuti sitingachite guarantee because anthu ena amakhabe kuti akutani akumva kuwawa mwina ndi mmene Brian zisanamizane mdziko muno pamakhala mmene pali anthu ena ndi a DPP pali ena ndi MCP a DPP akumva kukoma kwambiri kuti MCP atuka mboma chifukwa mwina pali zinthu zina zimene samatha samakondwera nazo so akamaona zimene amawauda nazo mtima amaona pa achakwera so kubwera kwa achakwera kwanakhala ngati kuti mwaona munthu amene amatimvesa kwawo chandoyoyo ena akanafuna asuke kunkamwa zimene zozo ndetinene but ndikamafika pamene popo ndikumanena kuti pali chitsanzo china chake chimene ndaphunzirapo nthawi imene kudachitika ngozi muja titapita ku maliro ku Balaka oyika mai Shanil kumaliro kumene kuja mmodzi mwa anthu amene ankaena kuti anthu pamene popo anthu sanamkonde ndipo anayamba kukuwa ameneyo a speaker a speaker zinatengera a chair kuyimirira kuzuzula anthu kuti musateroyi anthuwa abwera kusati kukhuza ife ndingati inu mandilemekeza ineyo alemekezeni anthu ife anthu atavomereza anthu aja sanamve anaye maso kachiwiri you could actually see kuti sikuti anakonzeke anangolanda microphone nkuyimirira andi chifukwa cha ulemu umene anthu amapereka kwa chair anthu anapezeka kuti padachitika bata. My point is sometimes titakugwisa ntchito kuti kodi anthu cholinga chimene timapangira zimene zinali chotani sizingatheka anthu fe kuti tizigwirizana nthawi zonse no sizizathekapo chifukwa choti inuyo matakuona chinthu chimosiyana ndi ineyo koma sikuti tikukangana tungoganiza kuti inu muganiza kuti mukhoza chipanga bwino chinthuchi malinga ndi mmene mukuonera inu inenso ndikuganiza kuti tikhoza chipanga chinthuchi chifukwa chake ndimanena kuti tonse timatha kugwirizana kuti tikufuna timange Malawi koma the how part ndi zomwe zimatisiyanisa so kusiyana how kuja sife adani where there is an opportunity kuti tikhoza kubwera tonse pamodzi nkuzana kuti however ngakhale takhala pamodzi sikuti tikugwirizana naye
tusiyanabe because ine ndikuona ngati chinthu chi can be done better this way and you believe it can be done better that way. We mean well. But like he has said pamene paja mbali zonse awawa amene kuti abwera chakwera wakanayeserabe kupeza means yokuti abwerebe because zikanaonesabe kuti ndekuti ali ni mtima ovomereza kuzapereka. Awana amaina kuti aitanewa nene nawonso akanakhala ndi mbali yawo kuonesesa kuti ife tiyesesa mbali yathu kuti muonesese kuti niyo mwalandidwa bwino mwatani. Zimenezo zikanatha kumangirira bwino ufulu wa democracy chifukwa mu democracy tizisiyana maganizo tizivomereza ndithu tikasiyana maganizo ndi wina wake si ndani wathu. Ena amanena kuti chimene chidavuta kwambiri a Lazarus Chakwera nkuti sadasamale za ubale umene adali nawo ndi azinzawo. Mukumbukira anthu adanyanyala along the way. Tonseti? Yes. Kudabisa kuti atsala okha. Including a Joyce Banda sadanyanyala. Yes. A DPP apanga ubale ndi Afodi. Yes. Lefu ya abusa tsirambiri. Ndambewe. Abusa mbewe. Ayo ndije ndi. Mfumu. Ama tsitsira uli makhala ndi muzina kuti abusa dazacha. Adanzacha. Ine sina nene zali. Nungo kuba sanje sanzo chomwecho. Tsitsilambiri. Obanda tsitsilambira makhawa dazi. Ndete tanene ndambe. Abusa mene dzina linandithawa ndi kukumbukira. Ambewe. But I think it's about Asilikali ndambewe abusambewe. Yes. Then kula achimene atatu mbali. Yes. Apange bwanji zinthu zawo ayamba ndani mene. Ayambe awo. Ayambe kune kuna yamba kunanda. Namaliza ndine. Mina tawa. Yeah. Chimene chimawavuta anthu andale, they don't want to learn from history. Yeah. Muntu ndipo Malawi udankhala kuti ndiwe munthu onena kuti wakhala pansi kuyamba 1964 kumangowerenga ma case studies asogolere ma mistakes amene anapanga pamene anakakhonza iwe utomoneka dolo. How is it that you don't have to reinvent the wheel? Sikuti zochita kuyambira so wani Malawi ngwang'ono uyu. So nkhani ya relationships njofunikira zimaoneka kawiri kuti anthu akalowa pampando amawataya anzawo. Ndipo izizi sukuti so ndizochita soli mpaka munthu akalowere mkalasi ayi koma ndaona kuti Mutharika pamene amapereka speech yawo anachita acknowledge Enoch Chihana and other alliance partners. That's a good start. Zimayambira pa ma speech pacha komanso ife amene ngati kumene tinaona kuti Ajana amanja no samalandira alendo was the center of attention. Yes. So amnanga kwana alandira ndiwo awaso achapo anali busy mpaka ukafika airport ukapelekeza. So a good start. A good start pamene koma don't lose your friends on the way. Maka mukayamba kugawana pa position. Kani makhalapati pamene kuona kuti nzauno basi kumponya because it is very easy for DPP mene awinira because this has been a very incredible win. It's very easy for them kuona kuti Chihana wamenya watu Tanzania chifukwa onani akuzotero taona ni mavota ma MP afford angati manjamu zalosa kwani. So it's very easy kumanena kuti wati chedwe sana kwa mwaiwala kunena kuti anthu amakhala akuona the spirit of leadership. People are looking at the spirit of leadership. It's not even about kuti awawa anatenga mavoto ochepa. Anthu akuona kuti kodini ndi anthu onena kuti you have the basic humanity umunthu ulimo. So zimene ankachita MCP kumaona ngati kuti anzawo aja kumaponda pansi even timamva ife anthu akukamba za mu cabinet how some of them were being attacked in cabinet, members of the other parties ali mutonsa alliance. That was very shameful. Ziwani kuti anzana jama kudandaulani simngatenge nazo ndaliso ayi. So for me I have no kind ndipo sitinga khale so ngati kuti tukuchita kukuzembera ayi. MCP could have done better. They failed their colleagues. Ndipo my president ena amene anaima pa 2025 sana akaima anakakhala kunena kuti MCP akukhala kuino ndanzawo sizinakateka. Yes. Mwayankhula bwino kwambiri. Mwayankhula mwamphamvu koma lero nde achaya. Yes, alemba achaya. Chifukwa chilungamo chankhani ndi chimene chocha mfumu ine ndipo iyambira pamene popo even kunena kuti yayi uyu wapeza ma MP ochepa muone kuti anthu aja anapita mwe kuja kuka defender pa president olo kukamenyerera pa president. So the energies zimene amayika afford amayika kuti pa presidency because iwo anabula poyera unlike mwina migwirizano ya tonse imene inkabisirwa.
mgwirizano wa Ford ndi DPP udabwera poyera adatitana ife I think Yes. ndapita tonse Yeah, yes. adanena Kweli ya 47 ine ndikufuna pa second vice president osati sokuti iyayi tikukambirana kusedi ku adanena anthu dafiza kudali achaponda amene adali leader of delegation ikadabwa kupele kuti dafu sachaponda zimene akunena achihanasi ndizoona achaponda adavomera ndizoona ndizimene takambirana zimene tagwirizana now mwambo olumbira amalumbira ndi president ndi vice because these are elected. Okay. Second vice president amachita kusankhano president uja akalumbira. Okay. Sizimachitika pa tsiku. Sizimachitika pa tsiku lero. Ndetu kuyangana machidwi. Kodi muyambiratu kupindana pano kapena musunga lonjezo lanu limene achihana munanena kuti akhala second vice president. Akamasankha nde kuti nduna mwinayamba kwasankha achihana I don't know kayamba usankha nduna aphatikiza limozi mwambo olumbirisa nduna kwalumbirisa achihana koma achihana anachoka kutonsi chifukwa kumene kusada akhazike bwino anadabwera apa ananena iwo kuti ndikapanga kampu kumpoto so simungaone ngati kuti mavoti amene mwapeza kumpoto acha achihana sadagwirepo ntchito yawo mukatero nde kuti mkulamba so zimene munagwirizana ndi achihana onesani kuti mwatengerapo phunziro kuti kutonsa asanakhale bwino ndi anzawo inu mukhala bwino ndi anzanu achihana apaseni second vice president wawo Malawi akudziwa simukhalanso mazafuna kuti kodi imene tichita manage bwanji anthu adayineneratu ili pamaso pake zimene munagwirizana ndi ambewe apaseni kwesana nenda ambewe komanso poyankhula nawo dzulo ine sikufuna zambiri ine ndimangofuna kuti tithane ndi MCP anayankhula choncho so ngati ambewe mabisabisa zivuta kuti ife tikupangire nozikwanyise kuzidziwa koma muta kuti imbira foni ife kuti tinagwirizana zotani tidzakujireni pano achihana you can actually see kuti samamvana bwinobwino chifukwa anazapita kusachokako ausata jihana sorry tumpale mwenifumbo so I beg your pardon tumpale mwenifumbo mukumbukira kuti anazanena kuti ndapanga withdraw na anabula ndi ujemena amakapeleka mapepa ala uje kenaka kale kazi ndabwera ndikusapereka kazi iya ndabwera makuya atu ndikafusa zimenezo mwina ati naona kudandaula kuti mwina mwake sina pangidwe present bwino but the point is zimene munagwirizana nazozo chonde sungani chifukwa pamene anthu akukhulupireni mukamati mwasintha tikafunatu kusintha kakumedweka ndiwo Brian sitimasintha nkhuku yonse timangosintha timene timatiramu ndiwo muchi timakoma mosiyana yomwe ija ndiwo yomwe ija ndiwo ija so it is these small things that we do zimene zimaonesa kuti komadi anthu aseta so ife tikuyembekezera kuti mupangeza zikulu ndezite DPP asintha kodi mukulemekeza zimene munagwiza if you cannot respect that how should we trust you kuti mupanga deliver zinthu zinazo komanso bando ndimafuna andalewa ndakumbuse kuti kusogolo kuli 2030 this can be a point of reference mmakumbukira kuti itafika nthawi kuti anthu ayambe kukamba azamigwirizana aliyesa nkakana the MCP azakati iya ku MCP kwa inalipo nthawi imene asogolera UDF they were warming up to MCP kungatela limwezi convention koma anthu mamembala kukana iya MCP so what I want to tell DPP ndonena kuti kuli 2030 mmene atachitire treat anzawo zikhala either a point of reference for attraction ya more and better coordination dispani zina should a need arise kusogoloko atazania amasunga mawu ndinene kuti siti kunena kuti DPP silemekeza ndimene taonera ku inauguration good start apita mutalika akwalemekeza ahino kichihana waika mpaka mu speech kwapa taso zinchito kuti inu landirana alendo muonetsetse kuti alendowa abwera apita kucheni kunali lanchi sana tirani ku lanchi kodi ni mafranga zipo ya ngofusa mwanga mlebe fast zimesa zaza mwanga vipo chela zikule kunali lanchi ona ma convention akada
apita mutalikana anachitanso acknowledge achihana kuti awa ndi akhala vice president second vice president posa chedwa apa so ndimafuna ndine kuti as you are raising these concerns sikuti zafika pa maconcerns simu pa concerns sakumbira tuko kodi tungonena kuti tikuyang'ana machidwi chifukwa chokuti trust bwana you earn it. Yeah. You don't demand trust. Okay. So mungana kuti ndipange ndi trust. Never trust somebody who says trust me. They must display. Yeah. Then we trust. Trustworthiness. So timene tikungonena ife ndizonena kuti sikuti tikunena kuti simunasunge mapangano. Tungokukumbusa. Sikuoneka kuti asunga. Ndipo msunga. So far so good. Ndipo kupempani kuti sungani. Chifukwa inu ndi ine ndi awa tingulizano tilowe mu mchire. Tikasake nyama ndenu muikakadziponga ziwiri agalo awiri agalo masakiraso ine mwina ine kuika mfuti yani mfuti ikanga ni mfuti akulu tilowenchile ine mwateka ziponga ine ndo nenga ziponga ile ndio gala mwa afuta bega alembe ngani mfundisha ndeka lo amene muti takwetsa kwape iya wano sana lo tikambirana oya tikangolowa tikambirana tikambirana ujani kuti ugana bwanji jamani nanga tungolowa ndisalaja zimezo ndawina unena kuti ndine makonda mutu tikapha kwape ine mutu ine nani ndikutenga mwendo wa kumbuyo ndikutenga mwendo wa kumbuyo mwina ndilinunda ine kumandira ngata mbimba bikosi chabwino ndoti takwiriza na sisi nalo mikunda ijani mikondo yathu ili papewa ziponga mfuta wanyamulo akula kuti lowa mudzimu ndakaloanga aba kuthamangira inu mutenga agalo inu tikapha mutenga jani ine nditenga mwendo wa kumbuyo ndilinunda okay mwendo wa kumbuyo ndilinunda inu afune mutu atenga mutu imunenga mutu ine tamimba ndeti kulowa ndagalo anga amba kuthamangisa ta inu mwavinga chibonga mwaimenya pa nde kusimphina ine mkusalasa different ndazinena kuti chifukwa choti yawo ndiyo mwagwetsa nde yakula kuti sinthe magawani sunga sinthe sitingasinthe tagwirizana tisanalowe nchire phafa utenga phafa mwena mutenge mphafa yanu ine mwendo wanga ndiwona nditenge ani tikamacheka tucheke bwinobwino kodi mwendo umalekeza pati chifukwa tisakucheka molakwisa kucheka chapabondo tisiucheka muntchafumu usatera yafumu akoma ndi mwendo tikapacheka mwendo ticheke bwinobwino nena umatera mwendo baba vile matera kafupa timacheka pakafupa panja mwendo wana msisha ndagalo ana awirachi mwasonkha mmene tinagwirizana inu mzamimba mwafa ndikosi ati ndikosi awa mutu wawo ndi zina mutu basi mutu wapopeza wapandi tidagwirizana tisanalowe chilemu isamasinthe ikafanya maiji zimene zinavuta nditonse itaphedwa nyama ija adamba kuichinja tipanga zinthu the MCP way mona ngati muziti the tolerance way ndithu tichite break pang'ono ngati mwangotipeza kumene mukuonerayi ndi program ya the hot current talowa ntchire tapha tidagwirizana muziyambira wepo okay tagwirizana tisanalowe ntchiremu ndetalowa ntchire tapha tigawane imene tinagwirizanirana osayichinjayi nanga wina akanena kuti economy yayi nde economy tikanawuzana tisanalowe kuti tikamalowa mani imene mukufunayo ndi chibonga sigwira koma inu mutanavomerezana kuti mwatenga chibonga ine ndindagala awiri awandifu timagwirizana kunoko so tisambe kumabweresaso materminologies ena ake tisachuluke nzeru nyama itafa tisachuluke nzeru nyama itafa please mgwirizano ni mgwirizano an agreement is an agreement an agreement is an agreement is an agreement nyimbo ina ya ku Nigeria ndeka agreement is an agreement haya ngata kuza ndikaona katikati amsikale mungu katikati afumu
no koma ndizoona Yes. chifukwa zimene zidavuta tonse and tikunena izi kuwalangiza DPP in a good way and tibwereze kunena kuti sitikunena there are no signs kuti tabwa lasinda so far so good. Yes. Koma badakhala kuti ena akufuna kumayankhula nzeru ndeti kwauza amene wowo mufuna kuyankhula nzeru kuti musambe kwasokoneza anthu ena kuti iyayi an agreement is an agreement. Akutipatsira programu iyi mdzulo buno ndi a serious enterprise mukuonera kanema wa Times ndine mdzukulu ana njaiko ine olongo ndichola kuti njaiko koma ndimaona ngati chitsanzo cha ujeni uyu chitsanzo cha zimene wabweretsa chicha ine mwandilanda mfuti mona ngandisira ndimene mwandilandira mfuti numagazi ponga agalu koteka futi inu ndinabusa walembi ine asha kutenga zabwino zokazoka kutenga zabwino ndisanenge zabwino atenga ziponga acha bwino ayembekezere chani anthu kapena kuti anthu akuyembekezera chani ndi ulamuliro wa apita mutharika tiyambe ndi mfumu amfumu tinanena pano kuti ukaona mmene amapangira anthu povotera pa president pali uthenga umene a DPP a Ford a REF komanso NDP National Democratic Party ya Frank Tumpale amene atakakhala pansi anene kuti kodi anthuwa akuti chani muone kuti pa uphungu ali zabwinobwino gawa ndithu aphungu yatengana aphungu tengani manika ndimene akhalira nawo anthu madera. Yes. Koma chimvano chinachitika pa president I think chinali china chake chokuti there was a message that Malawians were saying kuti pa leadership we have a problem with leadership. Okay. So the question is what was the problem by leadership? Pamenepo kodi anthuwa titakhala kuti tichite kafukufuku kuti afunse kuti ndi chifukwa chani mwafuna kuti pabwere APM ndi anthu achati yankhule atiuze simenezo ndetikhale nazo pa mtima pathu kuti Malawi sadakondwere ndi easy sadakondwere. That's why muone APM adali ndi uthenga uchepa kwambiri koma umapweteka kwambiri mwakhaula exactly mudzayambiranso that's it those are two words like you're complaining mwakhaula are you gonna do this again that's it chief he didn't waffle he just said ndey wewe matu ukaganiza magaza I think ndakhaulana would I do this again? No. I think can I change? Probably I can will this change bring something new? That's what Malawians have done. They have changed thinking and believing kuti pakuza kubwera zosiyana zabwino ndi zimene mwina Malandi abadakali panopa kodi awa amapitsa pati ndi chali zimene Malawi amayembekezera kutonse ndi MCP zimene sadapase zimene akuyembekeza ta DPP mupereke ndikuti Malawi chembekezo chawo pali zina ndi za short term low hanging fruits zongotola kuti mena manene amuti afusa ino kuti mwakangu kuti makhala pa mpando kodi muwapangira chani Malawi akuti tedi pangi pachakudya because munthu wanjala songa kambirana there's no business you can discuss with a hungry person chief muziti chani iya kuganiza zote aje ndo zimuza mawa ati kupita kwa kuti yetu ka chief simumvana timpase chakudya koma chakudya chimechi ndi chongoti padakali panopa going forward azita kuzidyetsa yekha. So at DPP they must sort out my problems amene vuto la zachuma nziko munomu mokuti tikhala chidwi kuyang'ana kuti kodi madera manthambi zimene zimayang'anira zachuma kukhala anthu otani komanso akhala ndi machawi yautani kukonza mavuto achuma amene ali nawo. Muone nkhani ya forex imene makhayi kukambidwa katundu kuti tigule zinthu zambiri timadalira kugula kunja panopa even kuti ulipire ndithu makanema ulipira ama internet mabanki amapezeka kuti akukanisa kuyesera kakadi ndithu decline inform your bank chief we need to fix zimene kuti kamoyo kabwerereko kuti anthu apumeko kuti kena kano zinazo because anthu amamvesesa kuti zina ndi za pompo short term zina ndi za pakanthawi medium term zina nza kutali long term. Don't think Malawians don't understand that. Koma chaka choyamba dikirani chachiwiri dikirani ndi amalama ne kuti tudikira chani chachitatu chithupsa ndefe tikudikira koma inu mukuta ngoti kuti mimba zikukula
chifukwa ndalama zikumasowa za ife zoti mupangire koma zanu zilipo ndiye zikutheka bwanji pamene papa kuti ndalama zanu kumimba bikupi zimene manenazo kuti olowe kudikira kuti utuluke kanjodoko ndozidikira kukakhala mboma nthawi yonse udalibe njodo sikutuluka bwanji pano pa misonkho ya Malawi ndiye njodo isituluka like how bad is your timing how bad is your timing your njodo is going to come out when you're in government and you're telling us kuti no iwe sukupirira bwanji iwe njodo yako kukula bwanji iwe njodo yako kutuluka ife ndeli kupirira so Amalawi akufuna kuti tiyapase chakudya Amalawi akufuna kuti azithamanga samufuna kuti tizapasa ma handout azipeza ti ma economic activities azitakudyetsa banja azikhanka change ntumbamo Amalawi akufuna kuti akagona azizoti mala ndikoza kutumiza mwana ku school tinkhawa timeti makhala nato tima basic need timeti jati tendi tiyanke sanga tikapita pa filling station mwakweza mafuta tiapeze ndani kuti tizikhala mafuta ochipa koma sapezeka. So people are reasonable, Brian. We do not expect miracles. Yes, but when you must tell us bad news, tell us, but fix it. That's why you're there. Akwembeleza jana Amalawi afumu anayamba bwino wanda kufotokoza zonena kuti muona kuti pamene panali chimvano kwambiri ndi pa president ngati pali chinthu chimodzi chimene anthu amafuna ngakhale pa banja kandi pa mpingo the sense of direction. Anthu amafuna azidziwa kuti tikupita kuti mtsogoleri ukakhala kunena kuti kodi anthu akufunsa kodi ndimvulayi kuti pano ndi nyumba ikatena basi pesa pampata mundifunsa ine anthu amati nditikafunsa ndani but they expect the leader to come up and say this is the direction we're taking and ukamanena kuti this is the direction ndekuti even ntchito zako machitachitako akuonesa kuti we are really taking this direction. So number one chimene anthu akufuna ndi usogoleri, decisive leadership. Munamva mena lankhulira Zulu zanalija ngoti Zulu right? Yeah, Zulu mena lankhulira apita mutali. Yes, apita mutali. He was very emphatic and anachita kunena kuti you're looking at a different president. Yes. Musaone ngati ndipita mutali kawakala uja this is a different president. Mina musaone so kumbali ina one would even interpret musaone ngati zijaza kumbuyo. This is different, meaning that they mean what yes exactly. ADPP apangena ubwanja anthu amene satha kukhala ku opposition amafuna akhale ko olamula nthawi zonse anu ake olo timanena kuti nkhali mmuti wathu kuti mati nkhali sadatereke nkomwe afika kale ya ndingomaliza kale amaliza kale usimalize kodi ya tangu yamba ndisiye nkhali yanga ineso anu ake ADPP nkhali sadaike mpamoto so obwera kuzadikiza afika kale asoka kale sadamiro kwemeleyo tigam chebwino. So anthu afuna usogoleri kuma the basics have to be taken care of. Timakamba nkhani zokhuzana ndi chakudya akamba bwino litu inu munthu kumafika saizi onera kuti olo salaleyo atafuna kuti agule bag ya chimanga osakwana. What kind of a country is that? And then ukuoneka kuti inuyo mukhala ngati kuti pamene baba mungawamuze mtu za Ukraine. You really think you can talk about zinthu zina zote anthu akakumvese? They can't make food affordable. Wina nanena kuti Amalawi to so food Amalawi kungoadyesa akamapita ukagona kuti wakuta amene mukhuta muja muli chipambano kwambiri ndipo asogoleri kuuzani inopota maka ADPP single yanu logo yanu ichi mbali chimanga just make sure kuti anthu akuchipeza anthu akudya anthu akuta kukhuta. Trust me, kwina kusimuvutika. Number 2, pangana kutachoka nkhani ya chakudya. Pali zinthu zina zimene zimapangisa moyo kuphweka kapena kuwawa. Monga zinthu ngati kupezeka kwa mafuta. Tisamakhale in circles mpaka na magomita ngati magomita kayanda 3 kupanga this a committee of fuel on chani, this is advisor on committee. Are you sure kuti simu kudziwa ngati asogolere kuti futa mafuta ili pati? Can you fix nkhani ya mafuta? Anthu akangosiya kwezi muzaona mina anthu azaombera mmanja kuti tinathana nazo asizabwereso ndi mina anthu amanena. So zinthu zake ngati zimene zozo mukamba nkhani ina nkhani ya forex anzanga ikamba kale, so I will not even sindikapa pa kwambiri. Pa nkhani ya forex tikudziwa zoti it's not a short term solution. Even ingagwira it's long term. Yes. Koma
khalidwe lanu lamene inuyo mugwirisira ntchito the little forex that is there in the country limene mapasa anthu mkwiyo kapena kumvesesa. So anthu akaona kuti okay forex ikuvuta koma inuyo mukumangotenga motripa kunja ndi zina zotereza anthu amati ase musatuze so excuse koma akaona kuti masankho sumaluzira pa 16 September mesa nanena kuti maiso sumalembera akatuluka sono ndalama kulibe koma iwo wangu tifufufu mlengale tile pa 16 pajama chakumbukira zimenezo iwo ndalama amango jawo so simafuna zimenezo tichite nawo bwanja amene amathamangira kuboma nthawi zonse ndimanena kuti adpp olo nkhali sadakandire ine ni manena koma nkhali usadakandire koma wina wasoketsa kale kuti adali kunja uko wasoketsa kale salu wakalo ine ni manena mpanda kuti manyaza ndufusa bwino kwambiri andi ni manena kuti andi ndi makakonda kakasaying kamene kaka kuti manyaza atakuthera limodzi lokhaza zona uzisunga konyazi limodzi la magozi kuti lili lidzaligwisa ntchito pa ngozi atazanene kuti amsisha nga manyazi koma amwene anthu ena alibe nyazo lo limodzi amwene anzawo mmene waichenjera kuliwe umatembenuza galata umakuluza 120 iweyo watembenuza galeta pano ali kunoko amwene no nyazo lo limodzi bana chala mwa no iota of shame dimendo na kuti adakadikira kaye kuti kungodikira kuti mina alumbiritse kaye api mfumu kapena iye anthu agawane kaye mphafasi mfumu afika kale ndithu amene wawa achamasamba makwalacha magulaje so ndamene we mazapanga overtake osonkha mmemo anthu madabwisa uyu wafika wakhala pafupi wa president he has the attention of the president like how samayi waleso kuti ali kwa anthu ena amene amasokha kozi antiakwiri yes alipo anthu ena ndinonena zizona ndithu alipo anthu ena amene nthawi ya kampeni amakhala ndi makopi ndamapita ku UTM akabame ayi kwayani apa muzationa mukazalowa dziko la malonjezano ndamapita ku MCP kuja ngakhale muli mboma achakwera komabe pena pake mpena pofunika fyowero aka ndamapita ku DPP IPM ugudu adati mwakuti ndi anthu amene achamusaona chifukwa tu zinthuzi muzimuonesa munthu the level of confidence muzimuona munthu the level of confidence kuti mufika confidence umanena kuti chilipo chinanso chimene chimapangisa muchimani mucha makhaso anthu amene kuseli kwa makha kuti akuyankhula nawo anthu so zonsezo ma factors amene tisamayi wale amakhala poyenda kuti tamaonekana tamba ndikumaoneka alipo anthu ena IMCP amatha nthawi ngasiku lali mkangano nthawi ija ya marani imekani amatha kupezeka zonera kuti aukampasa candidate wa ku constituency wa DPP ndalama kuti aime ncholinga choti angwesen zake wa MCP zimene zimachitika ndiye amabwera kuzakumbusa kuti kachaka to na ndamenya lawo ndiye maboma atisamala ndiye anthu akulumimba state capture imambira pamene imapangira pali nkulu kwa nkulumimba mafuna mamuona sobino bwino amazungulia kwambiri amese ndikunziwa ba muzanzi wa basokolo pali nkulu kwa nkulumimba muno ndiwe nokulumimba amabwera sakhala kunoyi pali nkulu kwa nkulumimba amapita umagumana ni ma president ndamdziwa dzina lake umandamuliwala tieni timsejo umantha kumuonaso wafika kale esonguta adu wake nkhali sada kandile wafika kale wakwanong'oneza apule kuti akuti chani uyu kumakulumimba so ndi anthu kali chisanzo nongopereka chisanzo chooneka ndi maso mwina anthu akhoza masakasaka amene ndi ndani tikumuona wina so look pali anthu ena akenda business we understand koma akuluakulu anthu amanena kuti palibe lunch yaulere anthu amakupasa kena kake amakhala kuti akufuna china chake so chimene akufunacho ngati sakuchinena bwino zimene zimazapezeka kuti zikuti khwintha nokusogoloko because amazamba kupanga demand and arm and leg ifo malephera kuyenda ifo watigwira mkono watigwiranso mwendo so guys we're doing business, let's do clean business. We're doing investments. Yes, there are people that I'll come to you. I know you have a thought. Yes. So I'll come to you. Don't lose that thought. It's about it's a powerful. Yeah. Very powerful. So even andalewa. Yeah. Ukuti muntu unali ku MCP. Mene waicholera baba mwazafika. Unali ku UTM. Anzako nsalu sidakali kwatela. Iwe wafika kale wafala kale wasokesa kale kuti yako nosokesa tanzania. Ya kula. Tizikani manyazi. Tizikani nyazi. Kwa maana ndikunena kuti ndi udindonso wa
akuchipaniwo udindo wa kuchipaniwo gatekeeping kunena kuti aya kodi uyu mwamona uyu ezona ndi pamene nakwira chalapo yankhula na mfumu mmakumbukira mawu kuti rabo anavuta anthu akwauza chakwera please clean the rabo ijana ngoisilira ina umangoti eti isanjika manja rabo zusanjika manja ndiye anthu ajalapezeka kuti ambaso kusokoneza zinthu. All I'm trying to say is amuthalika ayankhula bwino Malawi amene akuyankhula ndiwatonse. He has made a great appeal to every Malawian. Statesmanship ayankhula ndi statesmanship koma tichenjeze alipo anthu ena awa alowera kumeneko koma ndi rabo ndosokoneza. I don't think rabo it's a good word. I think right from the beginning rabo hasn't been a good word. Koma ndosokoneza no tisanyengerere chifukwa anthu ena awa amabwera ngati ndozo kuyankhula ndozo kuonesa kubweresa zungu kunja ndizina zoterozo koma ndi anthu ofuna kusokoneza msogoleri. So tikunena kuti msogoleri kumasochenera zungu kuno kuti opanda sabata fumu adatibweresera anthu kwalipirira ku hotel amwene kwalipirira ku hotel pa sandrama kuti uyu angakhani ndama zimene akunena adatibweresera anthu azungu kuno opanda sabata ana ndi sabato koma sabato zake zosalitsa ndalama zimene ndimene unena kuti ngati ndiyo munthu akuzoda kupatsa 1 trillion sabato sada police tamulipira hotel kumaliza kwa nditero ndibafuna kukisa chilo mawote however koma nangasiri amati Mr. however koma however ndimafana nene kuti nthawi zina mmathaupezeka kuti apa patikufuna wina kuti azango penta apa koma kupeza kuti pakati panu mwina wopenta simukumuona. It does not hurt for the sake of the country kuona kuti komatu uyu kuoneka kuti kupenta ndamata for the sake of nation building tufuna wazipentere pati akameza kupenta akhale pomwepo sizoto akuitana kuti ukapente ndikena basi wala uchipinda kuseni be careful ndi anthu amene timati ma opportunist mwayankhula mwamphamvu kwambiri tisamale ena ku opposition satha kukhala koma ine ndaona kuti loyalty it pays kwambiri ajisale akuzokhala mavuto awo koma you can see kuti munthu uchatu has been loyal kwambiri amichifeka ola anthu akanena kuti kodi mukutani ayepe mama nokundachokanaye patali ena muna ndithawa inu usada tsona pamavuto adalipo mpaka nde panopa chifukwa kuti pakubwera zabwino iye amene wagwira jacket ya adalitso kabambe agwirebe mpaka ndani akhulupirireni apa kabambe iye amene wagwira president jacket ya ashabwera gwirani kumene koko zamawa sizidziwika koma osati kumalowera ndiye mwasangasanga nthawi yathu ikutha ndingotengerapo apepo nde palinso timadonsi tina tochita kuonekeratu kuti inu pali timafungo tina ta corruption 2 minutes imene yasa akulemba kwambiri mnyamata kumene tikumaliza pali corruption yakhala kuti vuta mdziko muno anthu akhala kuyang'anaso kuti katangale timbana nayo bwanji chonde tionesese kuti kuyambira koyambirirako we are setting the tone kuti izi sitisekerera apa pali batatenge ndama za pali anyamata inokonda zolandira bwana mosabweretsera bwana zinthu ayi mwangu atengera zinthu bwana akaja kumafisa kuti chachokera kwa ndani icho alendo ina amene amafika mdziko muno kuti kuli wabweretsa ndani ali mahotelo akudikirira chani akudikira payment ubisa chani munthu akudikira payment zone atupako tipitsa mafoni kutawa munthu akudikira payment akobwera kandege kina kanye bwana apa iya mfumu isatero zone ayi isatero nthawi yathu jeraso lichepejera nanena kuti iwe wemwe ukagule mahewu iwe wemwe ukaphike zophika ndaka zako iwe wemwe ukagule ma t-shirt ayi dziko lili latonse tidzigawana you can't be a one stop center kungoti tufuna zakudya tiphika ndife muli restaurant akazangada magapo zakatali miseo ma contract ndimanga ndi maziwo hapo zimenezo zimadzatulukira 16 September kuti amango gawa naoka afumu ndimafuna ndimalize ndikunena kuti pali anyamata ena amphulupulu akumayuza ntchito mayina athuwa kutsekula mapeji pa Facebook akumalemba za chipongwe zoseketsa chani sizabwino mdziko muno tili ndi malamulo ochita deal ndi zimenezi wina ali kundende ndikulankhula pa amayuza manamba athuwa manamiza anthu timizireni ndalama apolisi anamtsatira mpaka anampeza ndiye
zomatenga dzina kala Brian Banda kala awanda msisha basi kutsekula anthu akamalemba kumakhala ndi ife sibwino makolo akana abwera kuti tithandizeni mwana yana kokola mpulupulu tisafika kumeneko so tachenjezena ine ndi andilembera mapeji ambiri zonadi ine ndilibe peji ndiye chonde mawa asadzanena kuti simudachenjera yes no mwayankhula bwino kwambiri alipo anthu ena amene ndizigoba so chigoba ni munthu oti suma mudziwa yamangoyuza zimaina abodza kutani mcholinga chokuti azipeza ma followers pogwisa ntchito maina anthu ena kapena kulemba nkhani even page yathu ya times 360 amalemba zinthu kumachita kuona kuti no times sitingalembe zimenezi takhati kugwetsa mapeji amene akuchotsa ndithu but I think we still learning digital world kuti tingachite control bwanji manage bwanji kuti izakhalire completely clean so zina zikamabwera muziona kuti zinzabodza and ma disclaimer ndawawa kuti zimenezo ndizaboza anthu amene ndizigoba zimene akupangazo akupanga mwayi weni yake malamulo liwa pesa nde makolo wawo asadzanene kuti tinkhululukireni mwana aya mfumu koma tathokoza apita mafuleka yes abitumizira tizipewa iti akuti atambwali awasali nawo kukawa zona moti tinankomera pali mnyamata wina pita mafuleka amakhala ku Australia yes nde amatitumizira tizipewa nde ulendo unatumiziranso akulu kanu kawera ndachilonja afu so tathokoze apita mafuleka pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya the hot current tilanda alembi komanso ankhwenda viwi chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga tiumanaso pano pa Sunday ndine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.